Concernée au premier chef, la région qui était la seule collectivité en Bretagne à avoir mis de l'argent sur la table, 8 millions d'euros engagés pour Notre-Dame-des-Landes sur les 31 millions programmés par le Conseil régional. L'abandon du projet est accueilli ici avec amertume. C'est un constat d'échec pour l'État et pour le gouvernement, puisque Notre-Dame-des-Landes était un projet porté par l'État dans la région des Pays de la Loire. Aujourd'hui, il prend la décision de non-réalisation. Par conséquent, la déclaration d'utilité publique est en échec. Et ceci a bien sûr quelque impact sur les projets que nous construisons ensemble avec les Pays de la Loire. De son côté, la maire de Rennes n'a pas souhaité commenter la décision du gouvernement. D'autres villes, comme Lorient, espèrent quant à elles obtenir des moyens supplémentaires pour améliorer le transport vers les aéroports parisiens. Dans le cadre des engagements qu'il prend aujourd'hui pour compenser en quelque sorte le fait que Notre-Dame-des-Landes soit abandonnée, il pense véritablement engager des mesures qui permettent à la Bretagne de pouvoir trouver des moyens de connexion avec les grands hubs qui soient performants. Du côté des opposants au projet d'aéroport, il y a un réseau d'agriculteurs qui, depuis 6 ans, aident les paysans de Notre-Dame-des-Landes. Ils ont donné des tracteurs, participé à la mise en culture des champs. À leurs yeux, des liens se sont créés pour défendre les terres agricoles un peu partout. C'est une victoire qu'on a déjà depuis longtemps. C'est le fait de s'être rassemblés tous ensemble autour d'une même lutte et d'avoir réussi à créer des outils de liaison entre les citoyens, les paysans, les personnes sur place qui squattent les terres, etc. pour se rassembler sur un même objectif. Et cet outil-là qu'on a mis en place, il faut qu'on le mette au service d'autres projets pour lutter contre d'autres projets inutiles. Ces opposants à l'aéroport espèrent que la décision du gouvernement fera date, tout en se gardant de tout triomphalisme.